Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Tini Atharobola Goria Academy rwng nokhlabo Jamatia hoda bai twi duljak coaching center ni fresher tei lamsokmani panda hohom dodom ni bisingtwino tei oro rwchapmung mwswimung baino tini panda hohom dodom khe songchajak kha. BGM ni wngwi President borom gwnang Mohitlal Jamatia program o teibo sakha, jara rwngwi rwng swrwngnai tongnairok borok si bobisot ni chati borokno kaham khlaiwi chwng phwrwngwi tisanani bagwino mohai hoda coaching tikhlaijakmani mohai khe tini kok samani nai naigadi chini mangpili. Lamsogo sir sokno, tei chini channel ni haba nokni bwkhaktwi bo nokno lamsogo. Khe sir songno swngmani khe mohai je nokni uklogo je banner o nukha je fresher meet tei lamsokmani panda tei Jamatia hoda ni bwkhaktwi je program khlaijakmani. Hwnkhe nwng sak baithang o panda o bo phai sok phaijak. Hwnkhe tini ni je lamsokmani panda no twiwi lukurokno hai khe ba rwng swrwngnai tongnai borokno twiwi bo mohai kok kwcharnai tini ni program no twiwi. Media bayapsrokno belai belai khe hambai. Tini chini fresher meet 2023 tei 24. O fresher meet wngkha chini rangchakni sal. Tangwi hwnmale chini je wansukmung Baba Goria Mission tei chini Jamatia ha hodani wansukmung, o wansukmung wngkha chwng jotono sikkhano teisa gurutto rwlainai, important rwlainai. Tangwi hwnmale sikha sara jekuno somaj, jekuno community, jekuno desh, country bo advance wngwi manya. Aini bagwino chini Jamatia ha hodabo education no importance rwui Baba Goria Mission hwnwi extra branch khulokha. Baba Goria Mission rok tei waisa chini je madhyamik tei 12 Tripura board ni borok je drop out wng tongnai rokno, borokno chwng rwngwi tisawani bagwi coaching center hwnwi khulokha oro Atharbola o. Hwnkhe coaching center chwng 2003 ni sini chalok phaio, result belai khe kaham. O result haroini appreciable ebong jotono nugwi tongo. Hwnkhe omtwi hai khe COVID-19 ni somoi kisa hamper wngkha, aboni pore khe chini result kaham no wng tongo. Hwnkhe taklaibo kaham no. Chini 93.26, 90.66 omo hai khe madhyamik ba 12 o taklai result khlai, perform khlai. Bwskango chwng 100% perform khlainani chesta khlai tongo. Hwnkhe chini naharmung wngkha, chini education ni madhyome, sikha ni madhyome chini somajno mwthang tisani, chini somajno roton sarwi tisawani, chini somajno khwrang jiring jiring khlaiyani. Sikha no gurutto rwui chini somajo je chwrairok bibranto wng tongmani, chini somajo je jwngjal kwphai tongmani, o jwngjal no chwng norani bagwi chwng sikhano aswk gurutto rwui tongo. Haini bagwino omtwi hai khe chwng taklaibo fresher meet khlaiwi kwtal chwrairokno tobokha. Agi hinkhe sudu drop out rokno twiwi chwng omtwi hai khlaio. Tabok ba sema chwng running student rokno tobowi gana gini ni school ni chwrairokno tobowi chini guidance ni bisingo borokni result no teisa kaham. Jemon taklai ni o chwng oroni o nukha, chwng sokat yaphakha, jemon first division rok, second division rok. Mane chini coaching o tongwi first division rok khe manwi, mane result kaham, kaham khe borok bairi wng thangbaikha, buma buphani je khusi, buma buphani je mwnwimung phunukmakha. Hwnkhe bwskang rogo chwng sudu first division ya, letters mark mawi chini coaching ni hoite chwng chini chwrairokno bair khlainai hwnwi mane asa khlai tongo, ebong chwng jotono jara MDCC tei BGM tei ha hoda jotono chwng chesta khlai tongo, saktharwi tongo. Omtwi hai kheno letters rok soho chini chwrairokno chwng pass khlai rwnai. Tei kaisa swngmung sir, je tabok 2023-24 je session no je hoda bai twi duljak je coaching center o khlaijak tongmani. Jotono sawi mano result kaham no hwnwi. Phiyaba or jaga result o bomo hai percentage nukjakha taklaini bo? Taklaini o ei madhyamik ba 12 ei overall percentage o hwnkhe no 93.26, tei kaisa hwnkhe no 90.66. Hwnkhe no bono average khlai le hwnkhe no 92% ba 91 something omtwi hai khe chini result phai tongo. Mane madhyamik bai 12 bai omtwi hai ta. Hwnkhe first division jemon ei chini madhyamik o dui jon makha, hwnkhe 12 o char jon makha. Omtwi hai khe second division to kwbang no madhyamik o 40 jon ni bara mai tongo. Paithago tei kaisa swngmung, tabok jotono Tripura hasteni lukurok sawi mano je Jamatia bai twi duljak kaisa coaching center khulokjak, oro jotono mane admission khaikha hwnkhe no, hai khe ba porebani phaikha hwnkhe no oro result kaham swnamwi thango hwnwi jotono result bo sawi mano. Hwnkhe tabok jara o coaching o porenai tongnai he lukurok uansugwi tongnai rwng swrwngnai rokno le bomo hai bo nokni o mani bwkhaktwi bono bomo hai lukuno kok kwcharnai? Lukurokno ang kok kwcharni muchugo, chini kami kami luku luku tei moyal rogo, ei, je chwrai khonai tongnai rok ba omtwi hai khe madhyamik drop out jodi wng tong hwnkhe chini coaching o rohordi, hwnkhe chini chukbo chukya jara, ei, kami rogo tongnai borokno naitugwi ba rutugwi chini moyal rok, chaudhary rok, moyal ni panchayat rok, chaudhary rok omtwi hai khe chwngno help khlai le hwnkhe teisa chwng student mal hwnkhe chwng teisa kwbangno chini Jamatia ha hoda chwng rwngroi tisa manai hwnwi kha khai. Hambai sir no, nini mung sagadi sir. Ani sinimung wngkha Mohitlal Jamatia, Baba Goria Mission ni president,